Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паянхи литераторсем пирки электронлӑ альбом. Архиври документсене ҫыравҫӑсем хӑйсем пахаларӗҫ. Ыран Шупашкарти больницӑсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Сывлӑха тӳлевсӗр тӗрӗслеме май пур. Туслӑхра вӑй. Чӑваш юрӑҫи Молдавире иртнӗ тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне хутшӑннӑ. Раҫҫей пенсионерӗсен партийӗнчен республика Пуҫлӑхӗ пулма хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ Валерий Сапожников суйлава хутшӑнманни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ун пирки вӑл паян парти активӗн тата тивӗҫлӗ канурисен республикӑри пӗрлешӗвӗн пухӑвӗнче каларӗ. Ун пирки вӑл паян парти активӗн тата тивӗҫлӗ канурисен республикӑри пӗрлешӗвӗн пухӑвӗнче каларӗ. Тӗлпулӑва хутшӑннисене Валерий Васильевич хӑйне шаннӑшӑн, пӗрле тӗрлӗ проект пурнӑҫлама пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче, суйлав кунӗнче, пурин те суйлав участокне килмелли ҫинчен каларӗ. Республикӑна тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, политикӑра вӑйлӑ ҫын ертсе пымалла терӗ. Аса илтеретӗп, Республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртӗ. Ҫамрӑксем республикӑри социаллӑ пурнӑҫа хастар хутшӑнаҫҫӗ. Суйлав умӗн яшсемпе хӗрсен сахал мар ыйту ҫуралнӑ-мӗн. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри ҫамрӑксем валли «Эпӗ гражданин» проект хатӗрленӗ. «Эпӗ гражданин» проект ҫамрӑксене суйлав пӗлӗвне ӳстерме май парать. Унсӑр пуҫне вӗсем пӗрлехи суйлав кунӗнче, авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче, хӑйсене сӑнавҫӑ вырӑнӗнче тӗрӗслесе пӑхма та пултараҫҫӗ. Ӑна валли чи малтан Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗнче вӗренӳ программине иртмелле, юристсем йӗркеленӗ семинарсене хутшӑнмалла. Вӗренӳ урокӗсенче студентсене вӗсен прависемпе тивӗҫӗсем пирки каласа парӗҫ. Суйлав участокӗсенче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма пултарассине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе парӗҫ. Ку е вӑл лару-тӑрура мӗнле утӑм тумаллине те ӑнлантарӗҫ. Вӗренӳ виҫӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, иккӗмӗшӗ ытти вӗренӳ учрежденисенче вӗренекенсем валли, виҫҫӗмӗшӗ коопераци институчӗн студенчӗсем валли. Проекта ытларах юридици факультетӗнчи студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Семинарсене хутшӑнни вӗренӳре тата ытти ӗҫре паха опыт парасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Шупашкарта юсав хыҫҫӑн пӗрремӗш ача-пӑча больницин филиалӗсенчен пӗри уҫӑлчӗ. Диагностика корпусӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ку больницӑра 30 ҫула яхӑн юсав ӗҫӗсем пулман. Кабинетсемпе оборудовани кивӗ йышши пулнӑ. Хӑш-пӗр пӳлӗмсем юрӑхсӑра тухнӑ. Халӗ ку йывӑрлӑхсем хыҫа юлнӑ. Таса пӳлӗмсемпе коридорсем, диагностика комплексӗ, регистратура ачасене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Ку филиал ӗҫлеме пуҫлать ремонт хыҫҫӑн. Пирӗн уҫӑлчӗ ҫӗнӗ отделенисем, Республиканский центр здоровья, Республиканский подростковый центр тата Центр медико-социальной помощи ачасем валли. Халӗ пирӗн патра регистратура ӗҫлет СМС-оповещенисемпе. Пациентсем ҫырӑнаҫҫӗ врачсем патӗнче, тухтӑрсем патне ҫырӑнаҫҫӗ. Пӗр кун вӗсем киличчен вӗсем патне пырать СМС, хӑҫан поликлиникӑна килмеллине. Юсав ӗҫӗсене икӗ уйӑхрах туса пӗтернӗ. Халӗ ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлнӑ. УЗИпе ЭКГ кабинечӗсем пӗр вырӑнтах. Ҫулталӑк тултарманнисем валли диспансеризаци тухма уйрӑм блок пур. Пӗчӗк пациентсем валли кӑнтӑр стационарӗ ирттерме икӗ палата уйӑрнӑ. Процедура кабинечӗсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Поликлиникӑн пӗр этажӗнче ачасен сывлӑх центрӗ пур. Кунти оборудовани те ҫӗнӗ. Пӗтӗмпех Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн резерв фондӗнчен уйӑрнӑ укҫапа илнӗ. Ҫак медицина учрежденийӗнчех аслӑ ҫулхи ачасен центрӗ те пур. Ҫитес вӑхӑтра ҫемье вакцинацийӗн центрӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Вӑл инфекциллӗ чирсене вӑхӑтра палӑртма, вӗсене тӗп тума май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ыран Шупашкарти больницӑсенче уҫӑ алӑксен кунӗ. Ҫак пуҫарӑва тӗп хулари сакӑр сиплев учрежденийӗ хутшӑнма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче иккӗшӗ ача-пӑча поликлиникисем. Ирхине. Куллене 9 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен республикӑри эндокринологи центрне ҫитме пулать. Унта лекме маларах телефонпа 41 82 08 23 40 27 номерсемпе шӑнкӑравласа ҫырӑнма пулать. Е электронлӑ регистратура ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултаратӑр. Республикӑри ӳтпе венерологи диспансерӗнче те сывлӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак учрежденин Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хуласенче вырнаҫнӑ филиалӗсенче те пациентсене йышӑнӗҫ. Дерматовенеролог патне ҫырӑнма электронлӑ регистратурӑна кӗмелле. 8 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен шӑматкун Осипов ячӗллӗ Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑра та ҫынсене йышӑнӗҫ. Унта пӗтӗмӗшле клиника анализӗсене пама, диагностика иртме тата ытти пулӑшу ыйтма пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 58 55 61. Влаҫ органӗсемпе тачӑ ӗҫлеме 2 ҫул каялла Ӗҫлӗ Чӑваш Ен бизнес-клуб йӗркеленӗ. Бизнесри ыйтусене сӳтсе явма пӗрлешӗве кӗрекенсем уйӑхне 2 хут тӗл пулаҫҫӗ. Ку хутӗнче ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклесси, ял хуҫалӑхне аталантарасси, пӗчӗк бизнеса пулӑшасси пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев бизнес-клуб ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Чӑваш Енри паллӑ предпринимательсем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Республика экономикине аталантарас енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлес кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Вӑрнар, Муркаш районӗсенче кашни гектартан 23 центнера яхӑн тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ. Улатӑр тата Шӑмӑршӑ районӗсенче тухӑҫ чи пӗчӗкки. Лаптӑксен 80 процентне пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Хуҫалӑхсенче ҫавӑн пекех ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Ленинская искра хуҫалӑхӑн кӗрхи культурӑсем 400 ытла гектар йышӑннӑ, пин ытла ҫурхисем. Ҫурхи тулӑ 80 гектар ытларах юлнӑ. Паян, ыран вӗҫлетпӗр ҫанталӑк чӑрмантармасан ӗҫлеме кирлӗ. Тата Викӑпа сӗлӗ 307 гектар. Вика кӑҫал пулса хытса кӑна пырать-ха. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑхтамакӗ. Ӑна 5 кунта вырса пӗтерме кирлӗ. Ӗнер шалкӑм ҫумӑр ҫунӑран хире пач тухайман. Ҫавӑнпа та халӗ кашни самантпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хирте пӗр харӑсах 4 комбайн ӗҫлет. Пӗрне кӑҫал ҫеҫ туяннӑ. Ҫумӑрсем ҫунӑран вырма тӑсӑлса кайнӑ. Ытти ҫул авӑн уйӑхӗччен пӗрчӗллӗ культурӑсене вӗҫлесе кӳршӗ хуҫалӑхсене те пулӑшнӑ. Комбайнерсем те пирӗн опытный, тахҫанах ӗҫлесе пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем те хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Комбайнерсем, помощниксем пӑхса тӑмаҫҫӗ, пыраҫҫӗ. Хӑшӗ пӗри апат ҫинӗ хушӑра тепри пырать. Етӗрне районӗпе тыр-пул лаптӑкӗн 80 процентне вырса кӗртнӗ. Тухӑҫ вӑтамран 23 центнер. Ленинская искра хуҫалӑхра акӑ ҫак самантрах хӑмла та татаҫҫӗ. Вӑл 22 гектар йышӑнать. Ытти хуҫалӑхсенче те пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртме васкаҫҫӗ. Ҫӗрулми те пӗр 54 гектар кӑларнӑ. 180 центнер урожайность тухать. Ну, тата пирӗн кукуруза на силос пур. Ҫав ӗҫӗсем 60 гектар ҫинче вырса илнӗ кукурузӑна. Пин ҫурӑ тонна силос хунӑ. Республикӑра пӳлмесене 465 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Пӗлтӗр пурӗ 550 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 20 центнер. Ҫӗрулмине 1700 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗр кун ҫурри ҫеҫ пулнӑ. Кӗрхисене 100 000 гектар акмалла, ҫуррине вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫитес ҫул иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗн эмблемине суйланӑ. Ӑна интернет-сасӑлав ирттерсе палӑртнӑ. Росстат ирттернӗ конкурса 347 ӗҫ ярса панӑ. Анчах та 277-шне интернет-сасӑлава хутшӑнтарман. Мӗншӗн тесен вӗсем конкурс йӗркине тивӗҫтермен. Тырӑ килте ӳкернӗ Самар облаҫӗнчи Сызран хулинче пурӑнакан Наталья Иванова ҫӗнтернӗ. Раҫҫейре профсоюз организацине йӗркеленӗренпе 110, Чӑваш Республикинче 95 ҫул ҫитрӗ. Савӑнӑҫлӑ мероприятие республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Раҫҫейри никама пӑхӑнман профсоюзсен федерацийӗн секретарӗ Владислав Трудников тата ытти сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинчи профсоюзсен канашне 17 тытӑм профсоюзӗ кӗрет. Вӗсем 120 ытла пин ҫынна пӗр чӑмӑра пухаҫҫӗ. Асӑннӑ организацисен тӗллевӗ – ӗҫлекен ҫынсен прависене хӳтӗлесси. Ҫавна май республикӑра патшалӑх ӗҫпе тивӗҫтерекен тата ӗҫлекенсем хушшинче виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Патшалӑхпа профсоюз организацийӗсен тухӑҫлӑ ӗҫӗ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче те палӑртнӑ. Раҫҫейри пӑхӑнман профсоюзсен федерацийӗн секретарӗ Владислав Трубников Михаил Игнатьева туслӑх палли парса чысларӗ. Эпир июнь уйӑхӗнче. Профсоюзсемпе пӗрле пӗр сӗтел хушши ларса калаҫрӑмӑр. Минимальный ӗҫ укҫине, чи-чи сахал тӳлемелли укҫа-тенкӗне эпир хӑпартрӑмӑр коммерческий организацисене 1000 тенкӗ ытларах. Ӗҫ хӑрушсӑрлӑхне пӑхатпӑр пулсассӑн эпир вӑл ыйтусене яланах шута хурса ӗҫлесе пынӑ. Ҫавнашкалах ӗҫ ӗҫре ӗҫленӗшӗн укҫа-тенкӗ мӗнле тӳлессине пӑхса пынӑ. Кайран спецпитани тетпӗр, спецодежа тата ытти ӗҫсене яланах эпир работодательсем урлӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫалтанпа пирӗн республикӑра ӗҫ ветеранӗ ята арҫынсене ӗҫ стажӗ 42 ҫул пулсан, хӗрарӑмсене 37 ҫултан пама тытӑннӑ. Малтанхипе танлаштарсан ӑна икӗ ҫул ҫурӑлӑх чакарнӑ. Республикӑра пурӑнакан 10 000 ҫын уйӑхсерен пенси ҫумне 1000 ытла тенкӗ илме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа «Вилӗмсӗр полк» акци иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унта йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утаҫҫӗ. Шел те, хӑш-пӗр сӑнӳкерчӗк шӑпи ытла сумсӑр. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем тӑрӑх алӑра сӑнӳкерчӗксем тытса 8000 ытла ҫын утса тухнӑ. Кашниех хӑйне вӑрҫӑра пуҫне хунӑ тӑванӗсемпе пӗрле юнашар пулнине, вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен нихӑҫан та манманнине кӑтартнӑ. Анчах та вилӗмсӗр полк валли хатӗрленӗ ҫӗре яхӑн сӑнӳкерчӗкпе плакат типографирех выртса юлнӑ. Кивӗ сӑнӳкерчӗксене пичете хӑварма ҫынсем пысӑк черетсенче сехечӗ-сехечӗпе тӑнӑ, анчах каялла илме килмен. Выртса юлнӑ купара ҫемье архивӗсенчи вӑрҫӑ ҫулӗсенчи сӑнӳкерчӗксем. Листок типографи ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн та плакатсене пырса илекенсем сахал пулнӑ. Ленинград урамӗнчи 28-мӗш ҫуртра ӳкерчӗксен хуҫисене паян та кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Халӑхсен хушшинчи туслӑха ним те ҫитмест. Нумаях пулмасть чӑваш делегацийӗ Молдавири Кӑпчак ялӗнчен таврӑнчӗ. Унта тӗрӗк халӑхӗсен фольклор фестивалӗ иртрӗ. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Республикин делегацийӗ Молдова Республикинчи Гагаузия автономийӗн Кӑпчак ялне ҫул хывать. Кӑҫал ял 224 ҫул тултарчӗ. Ҫак кунах кашни ҫул чиркӳ уявне те ирттереҫҫӗ. Ирхи кӗлле пӗтӗм ял халӑхӗ пухӑнма тӑрӑшать. Вӗсен йӑли тӑрӑх служба хыҫҫӑн пурте сӗтел хушшине ларса апатланаҫҫӗ. Унтан халӑх ял варрине пухӑнчӗ. Чи малтанах хуту иртрӗ. Унта ял предприятийӗсемпе тӗрлӗ организаци ӗҫченӗсем, вӗренекенсем, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ялта 15 000 ҫын пурӑнать. Гагауз халӑхӗ театрланӑ представлени кӑтартрӗ. Гагауз халӑхӗн пултарулӑхӗпе паллашма тӗнчери тӗрлӗ кӗтесрен хӑнасем ҫул тытаҫҫӗ. Хальхинче те Болгари, Турци, Беларуҫ, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен йышлӑ делегацисем килнӗ. Кашниех хӑйӗн тӑрӑхӗнчи юрри-ташшипе паллаштарчӗ. Чӑвашсен ячӗпе Аня Егорова Елпике юрӑҫ такмаксем каласа савӑнтарчӗ. Палланӑ кӗвве илтсен тутар журналисчӗ Габдул Барин Давлетгириев пӗр вырӑнта тӑма пултараймарӗ, ташша ячӗ. Уяв сӗм ҫӗрле ҫеҫ вӗҫленчӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттерни халӑхсемшӗн питӗ усӑллӑ, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма хистет, теҫҫӗ уяв йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ паянхи самана ҫыравҫисем ятлӑ альбом хатӗрленӗ. Унта ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Альбом сӑнӳкерчӗксемпе, видеоматериалсемпе пуян. Порфирий Афанасьев, Николай Исмуков, Анатолий Кибеч, Ева Лисина, Сергей Павлов пурӗ пӗрле вӗсем 10-ӑн. Пурте паллӑ, паянхи кун та литература анинче хӑйсен ӗҫӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Кӑларӑма хатӗрлеме вӑхӑт чылай иртрӗ. Литература ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр. Чи малтанах ӗнтӗ ҫыравҫӑсемпе тӗл пулса интервьюсем ҫыртӑмӑр, ҫыртартӑмӑр. Вӗсем пире хӑйсен пултарулӑхӗпе унта паллаштараҫҫӗ. Малашнехи планӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш кино ӳнерӗ тата хальхи вӑхӑтри электронлӑ ӳкерчӗксен патшалӑх архивӗ паян пире валли пысӑк уяв, халиччен пулман уяв ирттерет. Мана иртнинче чӗнчӗҫ те темиҫе фото ӳкерчӗк илсе килме каларӗҫ тата. капӑртарах тумланса килсе лайӑх калаҫма хатӗрлентерӗҫ. Вара ман фотосене ӳкерсе илчӗҫ. Хампа сан пек ҫамрӑк хӗрача ыйтусем парса урлӑ-пирлӗ турткаларӗ. Халӗ эпӗ савӑнсах килеп мӗн пулса тухнӑ-ши тесе пӑхасшӑн. Паянхи самана ҫыравҫисем ӗҫе тӗплӗ хатӗрленӗ. Вӑл вунӑ пайран тӑрать. Кашни пайӗ уйрӑм поэта е писателе туллин ҫутатса парать. Чи малтанах эпир вӗсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашатпӑр. Иккӗмӗш пайӗнче сӑн ӳкерчӗксен альбомӗ. Кунта литераторӑн ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ, кашни пурнӑҫ тапхӑрне кӑтартса панӑ. Видеоинтервью пайра ҫыравҫӑсем чӑваш литературин паянхи тата малашнехи шӑпи пирки калаҫаҫҫӗ, малашнехи ӗмӗчӗ-тӗллевӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Тепӗр пайӗ – ҫыравҫӑсен кӗнекисем. Кунта авторӑн кун ҫути курнӑ тӗп ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ман шутпа, ҫакӑн пек архивра хӑварни вӑл ҫитес ӑрусем валли кирлӗ пулӗ. Вӑл электронлӑ вариантпа та куравсем йӗркелеме те питӗ меллӗ япала. Шкулсенче усӑ курма пултарӗҫ ку мӗнпе материалпа институтсенче, университетра тата ытти ҫӗрте. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.